Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, лераме бусулба нах. ЧӀогӀа дехар ду ас шуьга, хӀокху видео до конца дӀахьовсахьара шу. ХӀара дӀахезаш мел волчо, рассылкехьара аш шуна, лайк хӀоттехьара аш, комментарий яздехьара аш, чтобы хӀара видео продвинуть ян. Вай видеош йогӀу, амма уьш дӀа ца кхочуш, хаза га хьакъ долчу нахана гуш яц видеош. Амма вай бусулба ваша Ахьмада вайгара орца оьшуш ву. Дика дац цуьнан хьал. ЧӀогӀа дехар ду ас шуьга, хӀара тидаме а лаций, хӀокху тӀехь хӀара дӀасатасий, я муьлхха агӀорхула шайга далуш долу гӀо-накъосталла дахьара аш. Шайн АллахӀе дуьхьа дӀатесна ма дитахьара аш хӀара. Вай бусулба ваша ву шуна Ахьмад, вежа Ӏуьллуш меттахь ву иза, 6 шо ду иза меттахь волу. ВаллахӀи, цуьнгара хьал ма дорра шуна довзахь, адамега аьтта лалур доцуш хьал ду цуьнгахь, хала бохкуш бу уьш. Нана хала йоллуш ю цуьнан оцу кӀентаца, даиман эццахь шен къиза лазаршкахь вежа Ӏуьллуш ву иза. ЧӀогӀа дехар ду сан шуьга, массаьрга а вай бусулба нах, нохчий, тидаме а лаций, шайга далуш долу гӀо-накъосталла дахьара аш. Орца доьхуш хилча, орца валар доккха дезий леррина дара. Делан шен дуьхьа хӀара мархин бутт бара вайна тӀебеана. Шайн АллахӀе дуьхьа йистах а довлий ма Ӏахьара шу, шайга лацалуш долу дакъа лацахьара аш. Делан шен дуьхьа гӀо дахьара аш хӀокху вай вешин Ахьмадин. АллахӀ реза хуьлда вайна. Максимально дӀасаяржахьара аш. Хадел, хадел.